La bangso ke la hello la jitu dikin la company tumhan kipi. Isi ben langdam lo pulo tele tum ladak langdam pemikane je council along revenue ke long pen itung boreng abar sai kaddo ko fan claim pon longi pulo te la bangke itung ajak hormu bangke tum che donu nengi. Aku jongsi council of fan thangalewi ituma khe fan thangalewi pulo te longle pan hok hedet nei po bang. Bona itum jongsi monili tuma government lebang pustame di industry mesan industry tum wan pen ituma so martum dak chongdat dun longi ma. Halabang situm lang nama prang na hela. Non ko people lo ini tumo so martum an ha Bangalore Chennai kado be kedam etke hadak industry do pick apo sadak kam chuklem nam nang kok lo. La son thak si non jitu niki solar project ho kapre biogas ta ho paya di hala a condition ko pilo. Hala bang sika chini kang tung. Suppose non dak Assam Rifle long itum bitan lo di Pulum Bajong long. La dagi itu pan piniar ni anda itu ma MP itu ma MLA itu ase na cepat dudun deda. Ni tu ma had la ana had jaralong lenang pekalopot ni tu ma somara tu ma phala kaduk kawe ningkan sipen la jitya la bangso alang tu apos paklang lo polo tedi ni tu pan reservation la long lenang pekap penapot la pendak adim ke cak penapot ni tu ningkan silong pen bangsuri somara ke dake longun wek nei. Oi la puson a condition hai. Secondly, dalam nang Bukajan Cement Factory di hala tame itum non thang along di itum somatum kedam tang ha keceng along mo lam ko mane mana phan chukidar ho pion ho pon lo hai ada me non thegam long lo ko nama limestone ke do la an se alang letum along le bange pa bar bom lo de along se latum pilar som dam bom lo ande itum hada ko pilo ale ke lo ituma karbiatum ba itum inglong asotum lasi hala condition bang एकदम clear dak nai lapen council kopi se revenue ke long ma pini ani tum rat aphan paklang ai het doko kati ma di lahai an peklang dak pen itum jong se la revenue wang uji pulote la pela so revenue pen itum kam ikle mesenji pulote la bangke tha ke hinuta wi pusini lihin pen mata da bari tum party hin ben ge Chalo sa. A media hoya hin pen itum chuning kar biang long angkang pi political along ke cerep din lang tum an apanta APHLC long apor cepadam nun tabrinon wang lamon Congress along tanon mass resignation cipi lablo ane ningje thai belo kadi hala mass resignation ke cipi tum an apana chuning rilo itum e phong khe phan mathara wang lamon HSDF along itum claim ra penang dam ra penang nili phanang kang ton nang kang thi kaduk kawe jumeme juno nang ke pitum han anda menili ke a tuar mane a dorja khula mane ang haping pudang lo nili ning thangda oi enang litum kaduk kawe bang lamo claim ra penang dam ra penang bidi sore kadu bena nang pinor ke the kere ne a student organization atum kapre ka sonum han nang litum channel hoy hin penitum hapono lang tum ana phanna welcome lo nang cerap nang chetu du non la pen bidi sore tam itum cepa choi nang claim pon ra penang dam pon ra penang lahel ningduk me melam nasi pulo kedi labanga hok lo nang litum nang arjulo choru parpig lo ilitum da ST ang hoy mati reservation aja tawi di 0-0 lake ningduk me lasi National Party yung semu penili pulo ka amut pialam National Party yung si itum pe hai bom lang pulo te lake itum kivir pena par ke thang dawi lo 30 years ke mamuli galiti inut akai amunir long ke 60 years amoy na cingku renji ada haboyo ke namane PL ining na ding po bang kar biang long ratu koson sila ana ning cipaning ding waret ma lasi laso bang a sentiment man thekja itu ma bang kedam tanga poro hut lasi ni tum pubom lo kado we regional political party nei po ta regional political party nei po ta itum nono son celang pet pen kaduk we ahok pet pen klempon jima po klempon pederti nili tum hanang e japon bang da ake hai jai kathar nili pulo klempon pe mena pulo hedi sata hegam thulong lo alang liya bang jitia election nang lo pulo te pini alam cepat durut po hedi ho mane kache parem ji abdc klemro ta mane national party se alang li phan tewar pon boil lama si ke un ire tilo lasi nili methang mata ha ASDC hot tabla ke thip dun guitar carding dun lasi tung ke branch I am ki kim along itum branch kang pulo putin dun ki dun na ande hala supen on ala bang so regional council long itum hai mene bawang ni mene posin tum nining alo isa sentiment do ihudisi ni 1986 ningkan hut is a movement lo ASDC tum ningkan kreke thom nge chari long lo ningkan kreke thom chari pen ASDC a government hut
MOU che sign lo 30 department na wan lo la so 30 department so non enjoy bom lo Karbiang long BJP puno Congress puno di ante hala bangso hut ko pai ke lang no national party dum ke che jok dum pena jok chitur phun lo hala so leader ASDC leaders tom an ma ke non national party se che warup lo ane kumbat se dolang lada lasi nili tum kado e matha pon lo peni tum phanang advice no ajak texture se to peni tum chingki chingwai se kalilo ASDC hura son se itum claim rap pe dam rap pe polote la bangso Karbiang long itum pe jok un illo kamatha pe sing tum la bangso party ke seng plus empre ka phan ke lason hak se non ki khibo ma MP bang ko sonong hiri jine la bang itum ta apor dang tham bola ke ta me itum chu akha thai le mane national party tum ke hempre ke piji tum lu ke hang nang ye tum gali lu kali makala ante non dak Karbiang long da national party se dolo dispute da kalang lo Delhi da kalang lo ne ko pi pasang pipi de lo ta mane la tum aning hang he yo la hello Pasal Islam la 6 tribe mane la khai trok atom phan ST ki pi la bangke abinong et ke tum ladak 6 schedule area di kalima kalang la si halatom phan ke la ke tum ki pi bo ke ladake dake ke tok abi itum long bage plain district long ko pene ki pi handle la bangke li tum la bangke pudun ojia thai da abi heta me ladak ta me hada gong si pilo pada dak nang effect da ta hai palam ma ke tum la se ladak bangke pining we ma ke ni comment ping tum ke satame ladak hampang song do olang party do piglang itum ladak pen chingki chingwai pe me pen sila bangke itum la lama bang pharun technique kali bolote non iselam lo langdam lo nang cethana ling bustame itum ta edet elong ri bangke wirdet akarbar ana bang itum klemu nang ni nili pui bo bangke itum long le pelang wir chok bang ke damphan latum tifin doma ave lapen school dam dat pena phi toy ro pena phi anarlo an sang doma ave han doma ave lakadu ka ve do et pena phi ta hem nang le mesen hem chikim long lo ma la pen hem chikim chon kele bang hajara son ke plang phi tom son gari motori hum bag dolo ma ave lakadu ko pangrum ra pet pen long et lo pa phi si o la so muni tu ngang ka ching thur lu oji hala so phan si ina kenang ino abon tinda la sin non jasemet la helo ditum akari ke la helo nili tu maning alo ke mangel halo bani tu maning ke hangel halo atowar ke article 244A autonomous state helo hitu ne sarnon ke bang ji ani same son nane dung thi dung son mai ki kon ji son khaji sik tu ma nili tum non an constituency committee that is another bank long krehini senglong edlo pen non 5 arni ke lang pherlo la pen 7 arni ke duar baguri lo la pen dak la non nomati tame non ke sengi phanitum ridilo la sopun bolo tenke bukazana banke la banke 11 arni nitum sengbon bukazan constituency ke la lopote isapade ke tanglo west sirkep angbong men ke thom seng lo pen pining we LA president secretary tum long thom adim ke sengi phanse alang tum non chingki chingwai bomlo la si before Christmas mate la 25 aprang ke seng petang et nahi posinili centrally hoi pen order kipi lasi lake nili tum la tang delo polote PS committee paseng et po la so pena pilote January 15 to 18 nang bongke rat amai pinili tum bipo hala bang so rat amai pi hoda bangke suri mane un pote lak armu se chingrum nang po je isi vet ase yang tong article 244A hindi basi puno Bangali tum puno Helondia Okhomia tum puno ba Gurkha Nepali tum puno Ladakh si do posi la itum akar ila tum nang chadonu nang po itum gela helo nasi tum isonatu longpho LA do la longpho da tum Parjab eji la pen di mahaso elong long trok la long trok anna minitum MLA bangke tum place la bila bangke jok a party benda ke alliance se phan matha the hello mane la son daily tum regional ke la hello komani pencherap nang pu ke la ke chepa luak kam la tum straight forward nang pu pen kadu be ke song pe mi nang pu la hello tante sar ki jur si la asam assembly long ukhil go goi si kar bianglong MLA do ko kapita lam nagi dunde si kar binglong fan release nang ji tum ke non langnam elo polote ili tum thek don long lo ke non atam sta ki judlu seta me HD department anda itum non chelong undi di kali makala penon ke do ana MLA tum ta langnam lo nang akhai le kaprek postame
asap oi tum kami claim ke thek long ke Dr. Numol Muminan chot nili la so party pudam de de sata bad bakia MLA tum an ya voice ave ni kali makala ajat aseng tong je padum hek thedalu pen fan ma chuan hek thedalu la helu la si ili tum haladak assembly long dun ji ba parliament long dun be thek ser nei lam ka du ka be pan ke thek chot anning na hang nei aning klong pen je ni det ni long ria pan na pen ni khai pan ni kam chiklem pon ji pa ning du nei moniki kali pulo te hadi thekser hatum na dolo da mane doctor phanai tum MP paman lo heta ali evidelo double LLB phanai tum MP paman lo ta ali evidelo na pen ako non ako thegam tholong lo hele kaman menga che song la ke ekdom chiting phat pen ke che pa che kaduk be sung piklo posi itum paman nang pul hal ta paman election ke che pa ha ye a police se ave hada non Nilitum HSDF in Banke Hill State Democratic Front Regional Political Party pen Banke Kedamtang ASDC Hudason Chelang Rapet pen Anutin abang kutin avut stono matke kenang so vote pipen kadu kawe elected members man metik ke itum mane council cari long letika ajat asai da pichununi non bangkep krep ho bang phokep to chom ben la kache sorsat non kar biang long itum thek long BJP तुम सरसार पो APSLC कांग्रेस अफान कांग्रेस तुम सरसार पो BJP अफान APSLC तुम सरसार पो BJP फान सता लैंडअप एट ला क्लोंग बेन लैंडअप एलो पुते इसी बेट अलंगा ओक अबीलो लतो नॉन नीली तुम को पीपोसी APSLC पेन के ची ओ एट मा पुलोते APSLC फान का पार्टी नॉन का नेशनल पार्टी फान सी पार्टी ला तुम सी ओटलिंग नॉन Kedamtang 2019 APSLC ke sing merah hot ke hala sot ke nitum pulop je Congress hello 6 schedule ke pa phuk cheng atum lopu ake hai je ai ka thara masi ningje kong lam lo lapen alangli si pulo 6 schedule ke pa phuk cheng lo lapen hadak ta bongo sena bihar sena doping lo pulo seta non ke pajir pu thue ko mapen lo pute Congress pen alang tu hang song choi hong thor ta pang choi dam elo Pohuar bak dam elo Bikram Hanse bang comatha amasi non alang litumbang aku palilin palolo kaning jethu patumi digisi khironi lom jai katha ning jethu lom ilitum BJP lapen Congress aphan chedan ang ni pulo ka chedan ning ke Bihar sena lapen Bongo sena phak pulo ande Congress along laso a Bihari bongli tum awima lage just inglo so tum ban isi kapamang lapen kapamang ramakam chok Lasin non ini tunggu lala puci pupe muthoropa ajada sai le che pachon ni putame election hai na hala kedamtang ASDC hoda sonle chelang rap pep pen akhai tene jatin pen tame vote jok pen itum chepa hai pen council cari long nang po lapen itum akemang lake article 244A article 244A yang se itum long lo pute hala helo itum kaching thur atowar lo ape hala helo itum aphan kaduk kame kaching thur polo delata ako itum lang nam sana development duke तो वार नंग से लाम वो लेकर डेवलप पफान गली रिंगवेल नंग एक चौक पुले के डेवलपमेंट पुगली डेवलपमेंट पुलोते नंग ले अदाप थुर फ्लूट पेन सा एकाप की जो लोंगिया फान दो मावे सा की जो लोंग हिम बिस्कुट दो मावे अफ्रांसी मीडिया कोर्टे दो आना फाना मिनी तुम हिल स्टेट डेमोक्रेटिक फ्रंट मते पेचिहेक पेन HSDF रीजनल पॉलिटिकल पार्टी हिन बनांगे तुम फाना केरो पीपर पिकलो नांगले तुम अजो पोर्स तमे कदु को बे लपसन बेटा नंगरे तुम थेगा पोट सुरी सुरी केरो पीपर पिकलो Nilitum pini ani sibadang bangsi long term free program do before long the me non mat program do bom lo ada mohet ni bang bom hota me live thek long lo hada ward number 13 along keseng do la penga chepa og do program do hada tuma general secretary finance secretary la pen women wing a president alang tum si deng pon bom lo penga program do bom lo nilitum bang ke la ke da korkanti constituency committee atum nili phan nang pha pen hada kadu vi paklong kam ba area lom seni tu meeting dang polos tam hela dak national party atum ajani to phan kadu vi meeting pa dulong le je phan kadu vi lahai kham khe dolo ta pen office ni tum hada pen wangsi non dak Polonia constituency long lada kadu vi CC committee tum ning hong lo de prabjin pen Polonia constituency long ongdung pen HSDF long nang chepa ogdun ji kadu vi aberta ni to phanang pilo lahai kadu ko vi kaching wai phasin tum dak wang lo asi non kopi posi Hill State Democratic Front
lake ciklo joni parchot a party tole ko people sa hajar mu to people sinon naga chingrum dun ma polo te lake karbiang long a option se avelo je national party tumke pahai lo prai ningkan thong kep pleng alo ningkan thong kep pleng man a le tung ko pilo ke long ko pilo ke thek long non lang nam nang congress ta ningkan krep ho chari lo pen non ke chari bom government bjp sarkar lo lake non chari bom lo ki bom lo laningkan thong kep ang bong autonomous state one thek thi pela tumke just election apor holo te isu en lok cha mane a manifesto long se number 1 bipon po article 244a lasi non karbiang long rat atum rat akar I mane rat akar I kelalo regional political party nangji nilitum ihudesi APHLC long se do elo kado betame ta APHLC pen mane election ke haije phan ke